Kan pumh caan a tlin cang caah kan pumh kan van ot hna lai. Kan pumh otnak dingah Baibal ca ka van rel ta lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan pakua chungah a si lai. Cun Bawipa nih aa thawh i, Ka hmai i na thlacamnak le na ka nawlnak vialte cu ka theih cang. Hi na sakmi inn hi ka thianter cang i zungzal ca in a chungah ka min ka chiah cang. Ka mit le ka lung cu khika ah an um camcin lai, tiah a ti. Thlacam hna sih. Van le vawlei zeizong vialte sertu kan Bawipa kan Pathian, na fale zarhkhat chung kan umkalnak cio le kan ṭhutdirnak cio ah nan kan huhphenh i tuzing zong na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat kho dingin lam ah kan hruaitu kan Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Maw Bawipa, na fale pumpak kan sualnak kan ngaithiam law thinlung taksa thlarau damnak kan hmuh nakhnga Nu umnak van khin kan zoh law kan bawm ko sawh. Kan pumh kan thawk cang lai. Na hla thiang kan saknak ah siseh, na cathiang kan relnak ah siseh, na thawngṭha kan theih laimi ah siseh, nangmah nih kan cohlan piak law kan thinlung ah kan khumh piak ko sawh tiah kan nawl. Kan pumh a hramthawk in a dongh tiang nang nih kan telpi ko sawh tiah thihnak in a tho ṭhan na fa Jesuh Khrih min zaangfah kan hal Pa Pathian. Amen. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu cu a dir kho kan rak dir hna lai i Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Ka. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in si khawh lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam ding cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmaiah kei ka kun tikah ka dawtmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu Jesuh kei caah ṭha bik tahchunh ding um lo na dawtnak ka ṭhawnnak na si. Minung sinak in si khawh lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in si khawh lomi zeihmanh a um lo. Rei lo awk ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam ding cang kan herhmi vialte ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak ṭhim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan rak ṭhu hna lai. Nihin thawhṭhan ni sunglawi ah Pathian thangṭhatnak ding caah hika hmun ah a rami vialte kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Pathian thluachuah thar cu kan dihlak cungah thar in tlung ko seh. Thawngthanhnak in caan kan vun peh hlan ah nihin ah hin khualtlung mileng tete kan ngei hna i cucu theihternak kan van tuah hmasat lai. Kan chungtel a simi zong state dang a ummi tete zong mithmai kan in hmuh hna caah kan i lawm. An ka pek ning tein ka van rel thluahmah ko lai i kha kha vai nan umnak hmun tein dirpinak in dirnak in siseh, cun mipi nih kutbengnak in siseh, conglawmhnak le kuttlaihnak kan in ngeih te hna lai. Kan chungtel a si ko nain state dang ah ummi suhsi a tuahmi hna Pu Duh That Hmung le an nu zaangfah tein an umnak hmun tein kan dirpiak ulaw tiah kan in nawl hna. E ka te khin an si khi kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Cun Pu Thla Hre le Pi Khin Ci an hi Kawlram in a kan tlawngmi an si. Zaangfah tein an umnak hmun tein kan dirpiak ulaw e ka an si hi. Annih hi Laimi ah cun kan nu le kan pa taktak in kan ruahmi hna a si. Tu bantukin ICBC ning kan pupi caah kan i lawm. Pathian nih ning khual lam tluanter ko seh. Kan i lawm. Cun Pastor Iang Nawn le a fapa David Australia na kan tlawngmi an si i Western Australia Chin Baptist Church ah an si ka an si kan i lawm tuk i amah hi Pathian nih a hman ngaingaimi zong a si i tu bantukin ICBC ah nan kan pupi nan kan tawn can nan kan telpi cah kan i lawm ti kha nan sinah lunglawmhnak van chim kan duh. Ani hi thawngṭha a chim tikah hin vei ah Pathian nih a hman ngaingai ti leng ah khin cun van tel awk um lo i a sining dihlak in Pathian thawngṭha a phuang zungzal mi si ti kha van nolh chih zong kan duhmi a si. Cun Sayaci Siang Lian a si ani hi atu Letho Pingyaji hmu Halkha ah a ṭuan a kan ṭuanpiak lio a si. Zaangfah tein umnak hmun tein kan dirpiak law e khika te khin e an nu zong a si kan i lawm tuk. Pathian nih thlua in chuah hna seh law nan khualam tluanter ko seh tampi kan i lawm. Cun America state chung in a kan tlawngmi hna Pu Chit Thui le Pi Hniar Tang i Pi, Pi Hniar Tang, cun Pu Tin Uk le Pi Thu Thui, cun Reverend Chan Thin, Chan Hnin Thui le Ngun Za Chin, cun Pu Thawng Lian Cung le Moi Moi an nu Dallas in a kan tlawngmi an si. Hi hi kan senior pastor hi a nau fale an si, atu le an si. Zaangfah tein lunumnak hmun tein kan dirpiak law tiah kan in nawl hna. E ka te khin an si kan i lawm. Tu bantuk hin ICBC nih kan tonmi ngaihchiatnak ning kan hrawmpi lawng si loin Pathian thangṭhatnak hmun ah ning kan telpi cah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta kan duh. Cun Pi Pawngki le a fale hna Dallas in an si ṭhiamṭhiam anih hi ka voi ah kan senior pastor i a far ṭhiamṭhiam a si zaangfah tin ka van in dal tak sual na umnak hmun tin kan dirpiak ṭhan lo tiah kan i lawm. E ka te khin si kan i lawm. E Pathian nih lam in hruai hna seh law thazaang in pe ko hna seh. Cun New York in Stanley hram uk a si anih hi voi kan pa taktak a si kan nihin ah ICBC kan ngaihchiatnak na kan hrawmpi lawng si loin Pathian thangṭhatnak hmun ah na kan telpi caah kan i lawm. Cun Pu Hram Kian ani hi kan member a si nain Detroit ah ummi a si ka te khin khi kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh lam in hruai ko hna seh. Cun Benjamin le a fapa pahnih ṭhen a si in an kan tlawng i cu zong cu kan sin an kan bupi zaangfah ten nan umnak hmun ten kan dirpiak u law. Pu Benjamin E ka then an si kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Cun Pastor Tin Mang Jacksonville Chin Baptist Church in a si kan pupi cungah kan i lawm. Cun Pu Sui Bik Thang Florida in a si ṭhiamṭhiam in nan pahnih ten dirpi dingin dirpiak ding kan van in sawm hna. E ka te khin a si khi kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah hna seh. Nan kan pupi caah kan i lawm tuk. Cun Ceu Uk Lian le Ṭhahlei Thluai Denver in kan sinah in kan pupi kan i lawm. Zaangfah ten nan umnak hmun ten kan dirpiak u law. E ka te khin an si. E kan i lawm. Atu bantuk hin Indianapolis ning kan tlawn i kan sinah ning kan pupi cah kan i lawm tuk. Pathian nih nan i tinhmi a lam in hruai cio hna seh tiah van chim kan duh. Kan theih cio bantukin nizan tihni ah ICBC Khrihfabu nih ngaihchiat kan tawn i Laimi ah kan nu ICBC ca lawng hmanh si loin kan Chin miphun nih kan i zohthla ngaimi, kan i uar ngaimi kan nu Sayamah Ci Tlem Cin Kio nih a kan liamtak tikah chungkhar ngaihchiat a tuarmi vialte hna Pathian nih in hnem hna seh law lam in hruai ko hna seh, thazaang thar in pe ko hna seh. Cun hi ngaihchiat kan ton lio caan ah Khrihfabu chungin siseh, hmun dang ka dang in thazaang kan pe kan hnemtu vialte nan cung kan i lawm ti kha van nolh chap kan duh. Cun hi ngaihchiat kan ton lio caan ah a bik in ti le rawl lei in siseh, a herhnak paoh ah tlang a kan tlatu le a kan tawlreltu nubu, ICBC nubu nan si ah, mino nan si ah, cun security zong nan si ah, a phunphun in a cawlcangmi vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha Khrihfabu min te nan sinah lunglawmhnak van lakter kan duh. Pathian nih atu bantuk hin Khrihfabu ca in hmang chinchin hna seh law, zei thil kan ton paoh ah dirkaptu ṭha Pathian nih in hmang chinchin ko hna seh ti zong kha nan sinah lawmhnak bia von nolh ṭhan kan duh. Retheitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun nihin i pulpit a kan ṭappiaktu hi Pi Dawt Par Victor nu a si i a chuah ni lunglawmhnak caah Pathian sinah a langhtermi a si. Cucaah cun Pi Dawt Par kha happy birthday tiin kan kut bekpiaknak kan thluachuah halpiak ding ka van in sawm hna. E, kan i lawm. Pathian nih thlua in chuah ko seh. Happy birthday tiah na kut kan in tlaih. Cun July thla ni 19 khi Chat Council meeting ngaih a si cang lai. Cucaah hi Chat Council meeting ah khin committee le ministry kip i report tial awk tete herhmi vialte kha van kan tuahpiak hram law July thla ni 9 zan suimilam 12 hlan ah kan chat secretary a simi Reverend V Tluang Thang a email cu siangsiangpa at yahoo.com ah khan kuat dih dingin kan in nawl hna. Tu bantukin committee le ministry hruaitu vialte nih kan rianṭuannak kip cio ah report tling tein pek cio ding zongin nawl chap kan in duh hna. Cun Lai cacawnnak kong he pehtlai in bulletin zongah a ṭial, van ṭial si ko cang nain July thla ni 14 ni 14 ni 18 tiang zinglei suimilam 10 in 2 kar Laica cawnnak a um lai. Hi zong ah hin nunphung le zatlang hruainak in a si lai i biatak tein timhtuahnak an ngei. Biatak tein thazaang an chuah an i timh caah kan nu le kan pa hrimhrim nih kan fale caah thazaang chuah chinchin hna usih tiah kan in sawm hna. Cun registration fee zong kha kan hnu lei ah a tuah cangmi nan um, a pe rih lo zong kan um, a tuah rih lo zong kan um caah nihin pum dih ah cim ah tuanvo ngeitu sinah registration tuah in cu registration fee cu minung pakhat ah dollar fang 20 te a si. Cucaah kan fale caah thazaang chuah in hi Lai cacawnnak hrimhrim an nu le pa nih ṭanṭi riṭuanṭi i zuam chinchin hna usih ti zong sawm nolh ṭhan kan din duh hna. I cu kong he pehtlai in van chim nolh ta kan duhmi cu kannih ICBC kan Khrihfabu hi Pathian nih thluachuah a kan pek i a lam kip in pahrang a kan pekmi chungin atu ah kan constitution le kan bylaw ah kan ṭial cangmi a um i Pathian nih thluachuah kan pekmi kan nunphung kan ca ṭhanchoter ding Pathian sunparnak cu cun pek ding ti kha a si caah cucu biatak tein Khrihfabu nih rianṭuannak hmai aa thlak i literature committee tiah dirh a si. Cu literature committee nih kan fale cawnnak ding caah tiin Laica cawnnak ding caah hihi level 1, level 2 tiin an kan chuahpiakmi a si. Hi a ṭha taktak ka von kau ti khan a dawh zong aa dawh tuk. Cun a chung i ummi hrimhrim hi a ṭhat tuk ning hi ka van zoh tikah hin ka mit zong a ka hla ngaingai. Cucaah cahmai hi pakhat ah 112 a si. Cucaah hmaizerh in mi hi cauk hi zuar a si lai i ukhat ah fanghra a si. A zin bak te a si. A miat um lo. A ruang cu color in print mi si caah aa dawh khunmi si caah aho paoh nih ICBC chungtel a simi nih a tlawm bik ah inn khat ah pakhat cio ngeih khawh kan i zuam hna lai. Hi level 1 level 2 hi cauk pakhat ah kan ruat lai. Cucaah mi hi a ukhat ah fanghra in chuah a si caah cucu a zin bak tein pek nan si i hmaizarh ah nunphung le zatlang bawmh buin nunphung le zatlang nih an kan zuar piak te lai ti zong kha von thanh nolh chap kan duhmi a si. Cun hi cauk kan chuahpiaktu hna literature committee nan cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih Khrihfabu caah a sunparnak caah rian nan ṭuanmi hi thluachuah chinchin ko seh ti zong kha aa von nolh chap ta kan duhmi a si. I cun hi hi nu le pa nih fale lawng si loin nu le pa nih fale he tuahṭi ding hrimhrim a si caah a biapi ngaingaimi a si. Nu le pa le fale kan i pehtlaihnak zongah kan holh kan caan a kan bawmtu ṭha taktak a si caah ti zong kha von nolh chap kan duh. A fale nih anmah lawng nih an ti kho lai lo a tawinak chim ahcun nu le pa hrimhrim nih bawmh a haumi nu le pa le cawngṭi ding hrimhrim a si timi zong kha a biapi tukmi si caah hihi cawk cio khawh hrimhrim kan i zuam lai i nu le pa nih kan fale ca hrimhrim ah kan holh kan ca a chimtu kan si ding zong hi hi cauk hmang hin thazaang la in fale caah rianṭuan kan i zuam cio hna lai ti kha von nolh chap zong kan duh. Cun cauk kong that lawlaw ka van that ta lai i hihi kan hnulei ah hika hin ZBC kan senior pastor nih Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin nih a kan ṭial piakmi a kan chuah piakmi cauk a si. A tlangtar cu Thiang Thlarau sining spiritual formation timi si. Hihi ukata fanghra a si lai i atu i kan chuah pah hin nunphung le zatlang nih an kan zuar piak i cucaah ho paoh nih cawk khawh i zuam cio hna u si ti zong kha sawm kan duh hna. A chung ummi a content tete ka vun rel i rel tlak ngaingai si, a ṭha ngaingai ti ka ruah. Cucaah thazaang pe cio hna u si ti zong kha cauk kong he pehtlai in cucu van chim nolh ṭhan kan duh. Cun Music cawnnak program zong Khrihfabu i rianṭuantu a simi hna music committee siseh, praise and worship team siseh i bawm in ngaih ṭhiamṭhiam ding a si. Cucu July thla ni 14 in August thla ni 14 thlakhat chung Khrihfabu kan biakinn ah music cawnnak program a um lai. Hi program ah hin kan fale hna nih Pathian bia an phuannak in siseh, Pathian thangṭhatnak in siseh, pahrang a pekmi hna ringawn tumnak zong in Pathian sunparnak peknak ding caah a biapi ngaingai mi si caah kan fale zong nih kai khawh cio zuam hna usih law nu le pa hrimhrim zong nih hi ni le caan ah khin cun kan fale duhsak piaknak he tampi in thazaang pe cio hna usih ti zong sawm kan in duh hna. Ka van nolh ṭhan July thla ni 14 in August thla ni 14 thlakhat chung music cawnnak a um lai. Cucu music committee hruainak in le praise and worship musician pawl i bawm in cawn a si lai ti zong kha van chim nolh ṭhan kan duh. Cun thlakhat ah voikhat pa bu hruainak in Bible study kan ngeih tawnmi kha hmaizarh ah ngaih a si cang lai. Hi Bible study kan cawnmi hi a ṭhahnem ngaingai. A kan cawnpiaktu kan pastor Reverend Dr. Hrang Hlei Cung zongah kan i lawm tuk. Cun a kaimi hrimhrim nih hin kan i ṭhathnempi ngaingai lai tiah kan zumh. Kan hnulei ka ka va kal ve i siangpahrang hruai minthang siangpahrang sinin Bible chung i ummi hna sinin zei khi dah kan i cawn awk a si timi a kan cawnpiakmi a si. A ṭha taktak. Hi pa bu Bible cawnnak hi pa a si paohpaoh kai khawh ding i zuam ding in kan in sawm hna. A ruang cu pa nih chungkhar kong ah siseh, fale kong ah siseh, miphun kong ah siseh, Khrihfabu kong ah siseh, ṭuanvo kan ngeihmi Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi chung zong an tampi a kan cawnpiak caah a ṭhahnem taktakmi a si. Cucaah cun hmaizarh cu pa bu simi paohpaoh, pa simi paohpaoh kai khawh kan i zuam hna lai. Hi Bible cawnnak hi a ṭhahnem taktakmi si caah thazaang chuah cio hrimhrim ding zong kan i zuam hna. Rel chung ding Bible ca tete zong a um i zoh chung ding Bible ca tete zong um caah thaizing kip ah flyer in Khrihfabu group communication in rak thlah a si te lai. Facebook le Viber zong ah thlah khawh kan i zuam te lai ti kha van chim nolh kan duh. Kan nolh ṭhan. Hmaizerh Pa Bu Bible Study zarhteni zanlei suimilam 7 ah biakinn ah a um lai i cucu pa si paohpaoh kai khawh cio dingin kan in sawm hna. Cun hmaizerh bulletin zongah aa ṭial ko cang nain CBC USA Mission Sunday a si. Hmaizarh cu CBC USA Mission Sunday si bantukin special collection a um lai. Cucaah kan kut sap cio hna usih. Pathian nih thluachuah kan pekmi Pathian caah hmanṭi le Pathian caah a ram kauhnak caah hman ding hrimhrim hi thazaang chuah cio ding kan in sawm hna. Hi special collection hi CBC USA mission ṭuannak ah pek a si te lai. Thawhlawm voi hnih khol a um lai. Pakhat cu atu i kan kholh tawnmi, cun a pahnihnak cu special collection a um lai ti te kha hmaizarh ah ka aa pummi vialte siseh, nihin a phan kho lomi online zong in aa pummi vialte chungtel zong nih theih khawh cio i zuam in hmaizarh ah kan program hi thazaang pe in voi chuah khawh cio zuam hna usih ti zong kha van chim nolh ṭhan kan duhmi a si. I Cu vial cu kan thawngthat khawh tawk a si i kan hrelh sualmi, kan dal sualmi a um sual a si si ahcun caan ngeitu sin zong in that ṭhan khawh kan i zuam te lai. Kan dihlak Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Baibal Thiang kan van rel ta lai. A ṭet kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh an ei khawh hna lo caah a zor lei a panh bal lai lo. Cun nan ro a umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le vel he a khatmi kan biakmi kan Pathian, na fale hi dawt awk tlak kan si lo nain nangmah nih na kan dawt i fapa ngeihchun tiangin na kan pek caah na cungah kan i lawm i na min thiang kan in thangṭhat. Kan Pathian, nihin ni tiang nunnak le damnak na kan pek. Nangmah an bia kho in le an thangṭhat kho in tu caan theng te zong caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Kan Pathian cu lawng si loin na fale nitin te kan khuasak kan tintuknak ah kan umṭhutnak ah kan i dornak ah inn la lo na kan pek. Nifatin te kan eidin ding ti le rawl khimkhat tein na kan pek zungzal. Culawng hmanh si loin kan taksa nih a herhmi fen ei hnipuan zong Bawipa kan zat tawk in na kan pek. Bawipa na cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan Pathian na fale zong nih hin na kan dawtnak na vel le nangmah na kan pekmi hi nifatin te kan nunnak ah ruat in kan lungthin dihlak in na sinah lawmhnak bia chim khotu le na caah an pe ṭhan khotu na fale pakhat cio kan sinak lai zong kan zaangfah hram ko. Kan Pathian atu zong ah hin nangmah sinin kan hmuhmi chawlava cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm in siseh na sinah kan rak pun cang. Kan Pathian hi chawva zong hi nang nih kan cohlan piak law na ram kauhnak ca le nangmah rianṭuannak caah a thar in thluachuahnak kan pek piak ko. Kan Pathian pe chantu na fale pakhat cio zong nangmah nih a thar in thluachuahnak pe hram ko hna. Kan Pathian cu lawng si loin nihin ah a rak pe chan kho rih lomi na fale zong Bawipa nang kan dawtnak le nangmah nih na kan peknak thluachuah vialte hi ruat in hmailei ahcun nangmah sinah pek duhnak thinlung a ngei khotu na fale pakhat cio an sinak lai zong an cah thla kan cam. A kan khamhtu na fa Jesuh Khrih min in pakhat bochan na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. caan ah thetse ramlak ah na ka hruai. Nang cu ka nunnak ti na si nakhnga a caan ah hling le solak ah na ka hruai. Nang cu ka himnak ka phaw na si nakhnga ka caan ṭha ding na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha ding na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah muihnak horkuang ah na ka hruai. Nang cu ka lam ca meiinn na si nakhnga a caan ah thlichia tilet lak na ka hruai. Nang cu ka daihnak bawi na si nakhnga ka caan ṭha ding na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha ding na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. A caan ah khuaihli tiin na ka cawm zeizong ngeitu bawi na si ka hngalh nakhnga kan hal lo thluachuah na ka pek caan ah zeizong ngeitu bawi na sinak an langhter. Ka caan ṭha ding na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha ding na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. Ka caan ṭha ding na khuakhannak zeitik caan hmanh ah zei thil kong paoh ah ka caan ṭha ka caan ṭha ding na khuakhannak cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek cucaah zei thil paoh tlung seh ka zumhnak a fek. Bawipa na sunparnak co ko seh. mino ṭhutnak an vun sersiam pah a si. Atu i pastor nu Australia kan tlongmi kha madrasa kum li kan rak umṭi. Ka far ka no bantuk te ka rak ruahmi kan kan i tawn lonak kum 30 leng hnu ah kan Khrihfabu te ah nihin nan rak i pum he kan i tong i na cungah kai lawm ngai. Am tuk ka chim bal tuk lo cu saci siang lian kha kan khokhat kan si. Cun phunkhat unau zong kan si. Kan i hmuh lonak sau taktak nihin bantuk theng kan i hmuh kha ka caah hmusung tawn har ah cang in kai lawm ngai. Cun pastor te dang ka dang ah nihin a kan pumhpi mi te an tam ngai nan dihlak cungah kan lawm. Nihin hi kan Khrih kan ṭhutdan cu lawng ngai. A ruang cu summer si kaw khua tawnnak khua civui ti tu hi um kaw cu ahcun khua le peng le tlang le civui ah tu han kal dih hna i kan ṭhutdan hi a lawng deuh ngai. Sihmanhsehlaw kannih cu Pathian thluachuah Khrihfabu ngan deuh kan si tikah hin cu tlukpi cun naa thei lem tuk lo. Cucu a hramthawk te ah ka vun chim duhmi si. Bulletin ah kan hmuh bantuk khan Baibal ca kan vun rel hmasa lai. Malakhi dal thum cang hranak te lawng ka rel lai i kan chim tik tu ah tam deuh kan chim te lai. Malakhi dal hra dal thum cang hranak. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu. Cun ka inn chungah cun rawl um seh. A biathiang kan relmi Pathian nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tukum kan Khrihfabu i kan tlangtar kan i hmaithlak dingmi cu tuahnak tel zumhnak kha tukum chung i pastor te nih thawngṭha chimnak zong siseh cun member zong nih cucu hi te hi kan thinlung te i sechih i tukum he hlei deuh tein hika le hoih in kal hna usih ti kha kan i tinhmi a si. I hi tlangtar tuahnak tel zumnak kong he pehtlai ni ni a vui thumnak ka chimnak a si. A vuikhatnak ka chim ah nunzia nunning kong cun a vuihnihnak kan chim ah zumhnak le tuahnak hi zeitindah a vun i dang, zeitindah kan tuah awk, kan nun awk, kan kal awk si ti kha a si. Nihin hi zumhnak he a kalṭimi tuahsernak hi Jeim nih hin biapi ngaingai a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi a si. Cu tuahnak tel zumhnak chungah hin Khrihfa kan si bantukin peknak cheuhra cheukhat thawhlawm hi zumtu hna nih kan tlolh lo ding kan tuah hrimhrim awk si ti hi Jeim nih hin biapi ngaingai a kan cawnpiakmi a si. Cun nihin ah vun chim ka duhmi si. Kan tlangtar kan lakmi cu James cakuat a si. James cakuat ka chim fate ka nawlhmi cu James nih ca a kuat hna tikah hin khamhnak kong a cawnpiakmi hna si lo. A pakhatnak cu vawlei khuazakip ah aa ṭhenṭhekmi zumtu hna sinah Khrihfa sinah a kuatmi hna si ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah cu zumtu vawlei cungah ai ṭhetmi paohpaoh khuazeika an um zongah an nunzia in zumtu Khrihfa an sinak kha an langhter awk si ti khi Jeim nih biapi ngai in a kan chim cawnpiakmi si. A pathumnak cu cu chungah zumtu hna kan si tikah tuahnak tel zumhnak timi tuahnak aa tel lomi tuahsernak a um lomi zumhnak cu zumhnak thi si ti khi Jeim nih fak ngai in a chim i cucu kan ruah sual lo dingah khamhnak kong si loin zumtu hna nih hi vawleicung kan nunnak ah hin kan tuah awk ding rian hrim rian hrimhrim kha a kan cawnpiakmi si ti kha kan tlangtar kong he pehtlai in vun chim ka duh. Khrihfa ka si ti tiang lawng hi a za hrimhrim lo. Tuahnak nih a zulh lo ahcun Khrihfa kan si ti tiang hin cun midang caah zohchunh awk a um hnga lo. Khrihfa kan sinak a theipar zong hi a chuak kho dingmi a si lo. Tahchunhnak ah tipil innak kan i cawnpiak tikah kan timi cu tipil innak hi Pentecostal cawnpiaknak ahcun khamhnak caah an ti nain kannih Baptist kan i cawnpiaknak ahcun tipil innak cu khamhnak caah rak si lo i zumtu a simi nih hmelchunhnak caah langhternak ding caah tipil innak tu si ti kha kannih kan i cawnpiak ning si. Cu bantukin Khrihfa ka si, zumtu ka si ti tiang lawng a si. Cheuhra cheukhat kan pek lo ahcun, thawhlawm hna kan pek lo ahcun, cucu zumtu kan si tinak khi kan ruah ṭhan awk ngaingai khi um ṭhan ko lai ti khi ka ruahmi a si. Sam nih a kan ṭialpiak ning ahcun 52 ah vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih tiah Pathian nih a ti ti. Deuteronomy 10:14 zongah a sang bik van hna le vawlei le a chungah a ummi thil vialte hi Bawipa na Pathian ta an si. Bawipa ca a thiangmi a si ti khi kan Baibal nih a kan cawnpiak. Van, vancung ah ummi siseh, vawlei cungah ummi vialte hi a dihlak in kanmah ta um lo. Pathian ta lawng te si ti khi Salm le Deuteronomy nih hin a kan chim cawnpiak ning a si. Leviticus 27 30 ah ram chung thil cheuhra cheukhat vialte cu ram chungin thlakmi thlaici si ah thingkung hna theitlai si ah Bawipa ta si Bawipa ca a thiangmi si ti khi Leviticus nih a kan cawnpiak ning a si. Online hna ah thawngṭha chim a caancaan ah kan theih tawnmi cu cheuhra cheukhat peknak kong hi Baibal cathar ah a kan cawnpiak lo, kan pek awk si lo ti cawnpiaknak zong zeimaw ahcun theih a si. Khakha kan chim ahcun a sau lai caah Baibal ca hi Genesis in Biathlam tiang zumtu vialte kan dihlak ca si dih. Cathar Khrihfa cu cathar chan lawnglawng kan si kan ti cahlun kha a zum lo bantuk a ṭialmi kha hnon bantuk ah kan si ṭhan ahcun cu bantuk kan thawngṭha chim le cu bantuk thawngṭha chim kan ngeihmi te khi ruah ṭhan awk tampi um ko lai. Kan duhmi vial ah cahlun kha kan lak i kan duh lomi vial ah cathar kha kan lak. Cu bantuk cu a si awk a si lo i Baibal nih Timote nih a kan cawnpiak ning ahcun Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi si ti kha fiang tuk in a kan cawnpiak i Genesis i Biathlam tiang kha a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi Pathian bia a si ti kha kannih kan pawm ning le kan zumh ning a si. Cucaah a tampi in thawngṭha online kan, kan ngeihmi siseh, kan theihmi pawl hna kan chim ahcun a sau lai caah cu vial cun va siseh law. Jesuh kha bia in foih a timtu hna Farasi le Herod tlawmpal kha a sinah cun an kal. An biahalnak cu Ngunkhuai hi Rom siangpahrang sinah pek hi kan phung nih a onh maw onh lo ti kha Jesuh bia in an foihnak biahalnak cu si. Anmah nih cun pek a ti zongah a luat lo, pek lo a ti zongah a luat lo, zeiti a chim paoh ah hin amah cu bia in kan foih lai i na sual tiah tlaih ding si ko ti kha Farasi mi le Herod mi hna i an ruahmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a timi hna cu ngun tangka cu khui rak ka pe tuah u. Aho mui le aho hmai dah a cuang ti kha Jesuh nih a ti hna i a lehmi hna cu siangpahrang ta a simi cu siangpahrang kha va pe ko u. Pathian ta a simi cu Pathian kha pe ko u tiah a ti tikah Farasi mi tlawmpal le Herod mi tlawmpal cu ar ko in Jesuh nih a tuah hna ti kha Pathian biathiang ah kan hmuhmi a si. Jesuh nih hin Rom siangpahrang ngunkhuai pek kha a thlauh hna lo, a on ṭhiamṭhiam i Pathian ta a simi Pathian sin pek zong kha Jesuh nih a hei chim rihmi ṭhiamṭhiam kha si ti kha hika hin kan hmuhmi a si. Khuazei ram kan um zongah, kan ram kan kaltakmi Kawlram kan rak um zongah, kan inn man, kan lo man, kan lei man ngunkhuai rak pek a si. Khuazei kan um zongah ngunkhuai hi kan tax kan ti cucu pek a ngah lomi si. Laitlang ahcun li le hrukhrawl zong in pek lo ah khawh zong a si, hlen khawh zong an si. Computer system ah ṭha te um lomi social security ram ah kan um lo tikah hlen khawh a si. Sihmanhsehlaw USA ram ahcun tax na pek lo ahcun a ngah lo hrimhrim mi lo, lo thei lo in pek dingmi ngunkhuai si kan hngalh cio mi si. Tax kan pek lo ahcun kan caah zei bantuk harnak dah pumpak chungkhar ah a phan lai ti cu kan hngalh ngaingai mi si. Tax kong ahcun felfai ngai in tax a tuah lomi hrimhrim kha kan um lai ka zum lo. Kan tuah lo cu kum hnih thum ahcun cu kan tuah lonak nih a kan zul lai i kan caah harnak nganpi a chuak kho ti kan hngalh caah US ram ah cu ngunkhuai ṭha tein tax kha kan tuah. Cu ve bantukin Pathian ta, Pathian chaw a simi hi kan pek ve awk hi Pathian bia nih a kan cawnpiak ve mi a si. Pathian nih a sang bik le vawlei cungah ummi vialte hi keimah ta an si dih a ti. Pathian ta lo pakhat hmanh a rak um lo. A sullam cu nangmah le keimah kan nunnak kan zeizong te kan inn, kan mawṭaw, kan ta, kan timi vialte zong khi Pathian bia ning ahcun a sang bik van vawlei cungah ummi vialte Pathian ta an si ti nan nunnak kan nunnak kan ngeihmi vialte zong hi Pathian ta lawngte si ti khi Pathian bia nih hin fiang ngai in a kan chimh. Nihin kan dam, nihin kan ṭuan mi vialte zong hi amah Pathian thawng in kan ṭuan, kan dam, kan cawl, kan cangmi lawngte si ti kha a fiang ngaingaimi si. Kan relmi Malkhi chungah Pathian bia, ralkap bu Bawipa bia hi a fak ngaingaimi a si. A timi hna cu nan pupa chan in lampial hmang nan si. Ka phunglam nan zul hna lo tiah a ti hna. Pakhatnak. A pahnihnak, ka sin ah nan rak kir ahcun nan sinah ka kir ve lai a ti. A pathumnak, Pathian cu hlen awk a si lo nain nan hlen a ti. Palinak, nan thawhlawm le cheuhra cheukhat ah nan ka hlen a ti. Phundang kan chim ahcun ka ta a simi nan fir ti he khin ai lo. A panganak, nannih nih nan ka hlen caah nan phun ning pi in nan dihlak cungah chiatsernak a tlung ti kha Pathian bia Malakhi i a chim cawnpiak ning a si. A bia hi ruah tikah a fak ngaingaimi a si. Hi bia hi na pumpak ah nan chungkhar ah kan Khrihfabu ah Pathian nih hi bia hi kan hal ve sehlaw zeitindah nang na ruah hnga? Pathian nih nang cu nan pupa nan phun in lampial hmang chungkhar pumpak nan si ti kha in, in ti hna sehlaw ka phunglam pakhat hmanh nan zul lo ka bia nan ngai lo tiah Pathian nih in ti sehlaw ka sinah na rak kir ahcun ka kir lai na kir lo ahcun na sinah ka kir ve lai lo tiah Pathian nih in ti sehlaw na Pathian na biakmi cu hlen awk ka si lo nain na ka hlen tiah Pathian nih in ti sehlaw na thawhlawm cheuhra cheukhat le thawhlawm in na ka hlen tiah Pathian nih in ti sehlaw na ka hlen caah na pumpak nan chungkhar nan Khrihfabu nan phun ning piin chiat kaan serh hna lai ti hi Pathian nih hin Malakhi sin i a ti hna bantuk hi kan ti ve sehlaw zeitindah kan ruah hnga? U le nau hna, fak deuh ngai tein ruat tuan hna usih. Kan fa kan nau le vialte ruat tu. Pathian nih atu ka chimmi panga na sinah bia chim sehlaw, nan chungkhar sinah chim sehlaw, zeitindah nan ti hnga? Capo ah Lailei ah ka ti tawnmi cu pastor a cheukhat evangelist nih Pathian sinah na pek lo ahcun sunghzatlaknak na tong lai ti an ti tikah an pek ti khi an chim i ah kei zong ka hal ve seh ka pek ve ko hnga ka ti. Atu hrimhrim pum chuah pa ah hin minung pakhat nih Jesuh min in na suimilam kan hal na ka pek lo ahcun chiatserh na si lai tiah ka ti hmanh u ka ṭih tuk lai i kan zum lo ko bu zong ah khan ka hal hrimhrim hmanh u pakhat nih kan pek hrimhrim hna lai. Pathian min in kan hal Jesuh min in na suimilam kan hal pek na, na ka pek lo cun chiatserh na si lai ka ti u kan pek hrimhrim hna lai. Pathian bia cutluk cun kan nunnak ah a si taktak le tak lo kan hngal lo hmanh ah Pathian bia in Jesuh min in tiah kan hman ahcun cucu hopoah nih kan hmaizah kan ṭih. Atu ka chimmi bia hi Pathian bia Malakhi chung Bawipa ralkap bu bia bak te khi si. Hi bia vialte hi nangmah pumpak ah nan chungkhar ah kan Khrihfabu ah kan miphun cungpi ah hin biahalnak hi tlungtu a si le ti hi ka ruat ngai. U le nau hna, zumtu hna, thawhlawm cheuhra cheukhat na pek lomi ah thawhlawm na pek lomi ah ṭha te ruat tuah. Pathian nih ralkapbu bawipa nih na ka hlen na ka hlennak cu kan pekmi cheuhra cheukhat na ka pe lo thawhlawm na ka pek lo hi ah hin pei na ka hlen cu ti kha Pathian bia fak ngaingai in Malakhi sinah a phanmi si. Nihin ah kan sin cio ah phan ve sehlaw, kan pumpak ah phan sehlaw, kan chungkhar ah phan sehlaw, kan Khrihfabu ah phan sehlaw, kan miphunpi an phan sehlaw, Pathian ta cheuhra cheukhat Pathian ta thawhlawm hi cu Pathian sinah phanhter ding hin kan nunnak ah um sehlaw ti ka duh ngai. Mi khual an tam ko nain kan i tinhmi si ko caah ICBC cheuhra cheukhat ah thawhlawm kan pek ning kum nga chung a luan cia ni kum kum sa lei ah phava puna ṭha tein kan pek ning kan hmuhsak hna i nihin ah a rel tein ka va rel ka rel lai. Kum 2020 le kum 20 minung 312 pekmi zat ting 20 le ting thum. Kum 2000 le kum 21 minung 318 318 pekmi zat ting 20 le ting riat. Kum 2022 minung 3152 ting 20 le ting riat ting riat ṭhiamṭhiam. Kum 2023 minung 3300 kan pekmi ting 30 le ting hnih. Kum 2024 minung 3350 kan pekmi kan hngalh rih lo. Eh, kan pekmi ting 20 le ting 30 le ting hnih kum 2025 kan hngal rih lo. Ka hei ruah i ka hei tuak tawn ve ning ahcun aho paoh ICBC rianṭuanmi vialte cazin ka tuak. Kannih kan phanh ka i kan rak ṭuan ah fang riat in kan ṭuanmi kha atu ahcun nan kan an kan kai 15 tang a ṭuanmi ICBC nan um hrimhrim lo ti cu ka fiang tuk ko. Ka tuak ning ah ka nan ka tuak ning ah ṭum lei um lo nitin te kum tin te a pia a pia tete nan kai i atu hi cu 20 le 30 karlak hi kan tam ngaingai. Kan nih lio ah fangriat kan rak ṭuanmi kha atu 20 le 30 karlak ah nan rian ṭuan man phei a si. Zei caah dah nihin ni chun tiang cheuhra cheukhat a kai lo? Zeicahdah thawhlawm amah ningkel kan si peng? Ruah awk ngaingai a si tiah ka ruah. Hi ning hin a minung kan karh nihin ah 3400 leng kan phan. Kan thawhlawm a kai lo, kan cheuhra cheukhat a kai lo, amah ning te si. Hi te ning hi ICBC a kal ri ahcun zeitindah Pathian rian kan ṭuan lai? Zeitindah mission rian kan ṭuan lai? Pathian nih kan ngaithiam seh. Mi khual a kan pum hika hi a kan pumpi kan ruat thiam u law. ICBC tiah midang nih an kan thangṭhat i ICBC cu an kan ti nihin ni kan thawhlawm kan cheuhra cheukhat amah ning kel in a kal ko ahcun hmailei ah ka ruat ngaingai zeidah kan lawh te lai kan Khrihfabu hi. Pastor te kan tam kan tam deuh staff te kan tam deuh lai rianṭuanmi full time kan tam deuh lai. Hi te ning te hin kan kal ahcun a zei in dah mission rian kan ṭuan te lai, a zei in dah miphun caah rian kan ṭuan te lai ti khi a ka ruahter ngaingai. Khrihfabu nulepa u le nau fale vialte hna cucu nan ruat tawn maw? Biatak deuh tein ruat hna usih ti ka duh ngai. Kan fale kan mino sinah nihin cu nan tlawm deuh nan chim ka duh ngaingai. Ka bia a fah deuh lai i theithiam te u. ICBC mino Khrihfa bupi hmailei a ṭhannak hmailei i Pathian biatak chungah kar a hlannak deuh ahcun kan mino kan fale nan si. An chim tawn zungzal. Nihin kanmah thaizing mino nih ram a hruai lai ti si. Kan Khrihfa bupi zong hi kan mino hna, kan fanu kan fapa le hna nih hmailei ah nan kalpi te dingmi si. Nan nu nan pa kan upa chin lengmang, kan tar chin lengmang. Keimah hmanh ka phanh ka ahcun kum 30 le kum ruk hrawng minung 60 leng ka phan manh. A tlawmpal ahcun vawlei ah a kir ding khi ka si colh lai. Kan mino hna, kan fanu kan fapa le hna, atu ning hin zeitindah Khrihfabu kan kalpi lai? Atu lio te ah hin nan nu le nan pa cu holh thiam lo kan si. Kan rak ṭuan ka ka ti kha fang sarih fang riat in kan ṭuan i atu kan fanu le kan fapa le vialte cu fang 20 cung in an ṭuan i 30 suimilam pakhat ah 40 50 60 hna nan ṭuan i a cung zong nan ṭuan hna i nahin kan mino hna kan fanu le kan fapa hna nan thawhlawm nanmah te nih nan hngalh. Kan in bochan ṭung hna. Kan fanu le kan fapa le an za lai. Hika ah hin mipem kan sinak chungah an za ve te lai i hlawh ṭha ṭha an hlawh te lai i kan Khrihfabu pi hi a cungpi ah Pathian nih thlua kan chuah te lai tiah kan in bochan hna. Kan i ruahchan taktak. Na hin kan pekmi thawhlawm kum 20 kum khat chung ka hei tuak tikah a pemi deuh lawng te nih an pek ko. A pe lo nih kan pe hlei tuk lo nihin ah. A hlei in kan mino hna, kan fanu kan fapal hna pek lei ahcun nan der thawm ngaingai ko. Nan phei ka tuak tikah le nan nu le nan pa phei nakin let hnih thum in a sang kan pekmi ruah ah nu le pa hmanh kan phan rua hna lo ti tluk in ka ruat. Cucaah cun kan mino hna nan kut ah hi Khrihfabupi Pathian Khrihfabupi hmailei ah nanmah nih nan hruai te dingmi nanmah kut ah a um te dingmi nihin te ah hin Pathian biatak chungah felfai tein zum awk tlak tein Pathian caah le Khrihfabu caah kan mino hna kan fanu kan fapa le hna i pe tuah u i pe tuah u tiah kan nolh ṭhan duh rih. Nu le pa u le nau hawi le kom vialte hna kan nun le kan dam hi kanmah ti khawhmi pakhat an si lo. Nangmah na ti khawhmi pakhat men si lo. Nihin na nun ri le na dam hi amah Bawipa thawng na si. Nihin rian na ṭuan khawh zong hi amah Bawipa thawng in si. Nangmah tuah khawhmi pakhat men si lo. Nihin ah nulepa hna, u le nau hna kan pekmi Pathian sinah cheuhra cheukhat thawhlawm hi ṭha tein kan nuva in kan chungkhar in meeting tu ṭhan tuah hna usih. Ruat ṭhan tuah hna usih. Pathian nih ka ta cheuhra cheukhat cu ka ta a timi a si ko tikah nihin kan pek ning hi ṭha tein i ruat ṭhan tuah hna usih. Na hmuhmi nan chungkhar ah na phei na hmuhmi nan hngalh ko cu ta. Nan pekmi cazin nanmah te kha tuak tuah u. Atu ning in kan kal ahhin cun kum khat a chuak kanmah kel, kum khat a chuak kanmah kel in kan kal lengmang mi hi ruah deuh awk a si tiah ka ruat. Pathian nih cheuhra cheukhat a thawhlawm cu a dihlak in ka inn ah rak pu u. Ka inn ah rawl um seh tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan hneksak tuah ngang u. Van thluachuah innka kan on piak hna le on piak lo. Ka thluachuahnak kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo ti hi ralkapbu Bawipa bia a si. A bia fak ngai. Kan hneksak u ti hi Pathian bia si, keimah bia si lo. Pathian nih cheuhra cheukhat le thawhlawm in kan hneksak hmanh van innka kan on piak le on piak lo. Thluachuah van luhnak kan thlet hnawh le hnawh lo. Na zoh lai ti khi si ko Pathian nih na zoh lai. Cheuhra cheukhat na ka pek lo ahcun, thawhlawm na ka pek lo ahcun, van innka kaan on piak lai lo, ka thluachuahnak kaan thlen hnawh hna lai lo ti dekin ai dannak um lo. Khatlei ka va kan chim ahcun, ka pe, cheuhra cheu ka pe, thawhlawm ka pe, van innka kaan on piak lai, ka thluachuahnak kaan thlet hnawh lai ti khi Pathian bia a si. Thawhlawm, cheuhra cheukhat le thawhlawm cu Pathian nih ka chaw keimah ta a si a ti caah amah Pathian sinah pe ko hna usih. Pathian ta si caah na pek awk si. Nu le va kong kan chim tawn. Na va kha a fim caah, a thiam caah, a rum caah na upat awk a si lo. Na va a si ca tu ah na upat awk si. Na nupi kha a mui ai dawh, a pumrua a ṭha, a fim a thiam caah na dawt awk si lo. Na nupi a si caah na dawt awk si ti kha kan chim i si. Cheuhra cheukhat hi Pathian na pekmi hi Pathian a sifah caah si lo. Pathian a pawṭam caah si lo. Pathian ta, Pathian chaw a si ko caah na pek awk hrimhrim khi na rian, ka rian a si ti kha fak deuh ngai tein ka vun nawl duh. Pathian chaw cu Pathian pe ko hna u sih. Thil ṭha a tuahmi ahohmanh an i ngaichih ti a um bal lo. Pek khawh lo belte ahcun ngaihchihnak, lungluam lonak a um. Thil ṭha na tuahmi ah naa ngaichih hrimhrim lai lo i na tuah lo le na pek lomi tu atu hmailei ah na nunnak lamthluan ah naa ngaihchih lai. Naa lawm lai lo. Thil ṭha na tuahmi nih aan lawmhter lai. Pathian ta, Pathian chaw na pekmi nih thluachuahnak innka aan awnpiak lai. Na pek ruangah na si a fak hrimhrim lai lo, ka chim ngam. Na pek lo ca tu ah thluachuahnak innka a pit lai. Baibal nih hmuh lei nakin pek lei ah thluachuahnak a um deuh a ti. Peknak nakin hmuh lei ah ti sel phundang. Peknak lei ah hmuhnak nakin thluachuahnak um deuh ti a ti caah kan pek deuhdeuh poah ah hin kan caah lawmhnak le thluachuahnak um deuh ti kha a kan cawnpiak ning a si. Ka pek lai i ka har lai, mual ka pho lai ti phang hrimhrim hlah usih. A caan ahcun Khrihfabu chungah kan chim tawnmi cu nihin check ka ṭial ah thawhlawm check ka ṭial ahcun ka bank a draft lai tiah kan ti, kan phang. Na bank kha na hngal i a si taktak. Sihmanhsehlaw nga panga le changreu hlum hnih minung 4000 minung 5000 a danghtu kha ahodah si? Baibal nih pei fiang te kan cawnpiak cu. Minung 4000 5000 a dangmi kha a tampi kha si ṭung lo. A tlawmte changreu hlumte le ngate kha pei Pathian nih a lak i minung 4000 a dang hna kha 5000 a dang ko hna kha ralṭha tein a um lomi khi Pathian caah zumh ngamnak in ṭial ko hna usih, check ṭial ko hna usih, pe ko hna usih. Pathian cu khuaruahhar Pathian a si ko caah amah nih a khan ko lai. Jehovah Jireh a si caah amah nih a ṭha bik in a caah khua a khan ko lai. Pathian nih cheuhra cheukhat a thawhlawm cu in nan ka hlen a ti. A foi ka nolh ka chim ciami ka chaw nan fiar ti hi khi nai khat. Exodus pakul hlei nga ah fiar hlah u ti khi nawlbia nih a kan cawnpiak. Galati paruk pasarih nanmah le nanmah i hleng hlah u a ti. Pathian nih ka ta a timi kan pek lo hi fiar he zeihmanh ai dang lo. Kan pek lo hi kanmah le kanmah kan i hleng a si ti kha Baibal nih fiang in kan chimh. Zeicahtiah cheuhra cheukhat le thawhlawm cu Pathian ta a si. Kan pek lo hi kan hak a ko caah a si ko. Kan sian lo caah a si. Kanmah ta kan ruah caah a si. A taktak ahcun na ta si lo, ka nawl ṭhan. Na nunnak le na ṭuan khawhmi khi nangmah ṭhawnnak, nangmah thil ti khawhnak pakhat hmanh aa tel lo. Bawipa thawng in a ṭuan kho, a cawlcang kho, a kawlhawl kho kan si caah Pathian ta hi Pathian kan pek awk a si ko. Cucaah nu le pa, u le nau hna, fale vialte hna, a zei a si paoh ah Pathian chaw cu amah Pathian pe ko hna u sih. A hnek zong in hneksak ko tu hna u sih. Peknak ah lunglawmhnak a um, pek lonak ah lawmhnak um, peknak ah lawmhnak a um fawn. Peknak ah thluachuahnak zong a um i thil ṭha tuahnak ah lawmhnak a um. Cu thil ṭha tuahnak le peknak ah kar na hlan ahcun na pumpak, nan chungkhar, Khrihfabu kar kan hlan ahcun Bawipa na cungah, kan cungah, kan Khrihfabu cungah ai lawm lai. Bawipa na cungah ai lawm i, Bawipa ka cungah ai lawm i, Bawipa kan chungkhar ah ai lawm i, Bawipa lungtlin ahcun vawlei cungah zeidah kan herh ti. Sihmanhsehlaw liang thluahmah in kan innchungkhar ah tangka khi i sanh u selaw, motor ṭhaṭha i cit u selaw, inn ṭhaṭha ngei u selaw, Bawipa kan cungah i lawm hlah sehlaw, Bawipa kan cungah i lawm hlah sehlaw, Bawipa kan cungah a ngeichia sehlaw, cucu kan duh lai maw? Cucaah kan sihfa zongah, kan santlai lo zongah Bawipa kan cungah ai lawm ko ahcun hi vawlei cung kan nun chung vialte ah hin kannih cu lawmhnak in a khatmi kan si lai. Bawipa kan cungah aa lawm ahcun damnak thluachuah a kan pek lai. Van innka a kan onpiak lai. A thluachuahnak a kan thlet hnawh lai. Cucaah zumtu u le nau fale vialte hna tukum cu tuahnak tel zumnak chungah cheuhra cheukhat peknak in siseh, thawhlawm peknak in siseh, Pathian sinah kum dang nak nakin i zuam deuh tuah hna usih, pe deuh tuah hna usih ti kha nan sinah ka chim duhmi si. Kan chim kan relmi Pathian lungtlin ahcun kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein Cathiang rel dingah kan dir hna lai. Tuchun ah kan rel hnga dingmi cu Salm a ngan pakua a hme pakhat in 11 tiang si lai. Kan hmuh dih ahcun kan zapi tein kan rel hna lai. Bawipa, ka lungthin dihlak in nangmah cu kan thangṭhat lai. Nangmah nih khuaruahhar thil na tuahmi vialte cu ka chim lai. Nangmah thawngin lunglawm in hla ka sa lai. Maw Cungnung Bik, nangmah cu kan thangṭhat lai. Nangmah na langh tikah ka ral cu an i let, an tlu i an thi. A dingmi biaceihtu bawi bantukin na bawi ṭhutdan cungah na ṭhu i keimah lei ṭan in biakhiahnak kha na tuah cang. Lawki mi kha sual na phawt hna i miṭhalo kha na hrawh hna. Annih cu hngalh ṭhan ti a um ti lai lo. Kan ral cu an dih cang, an khua cu na hrawh cang hna i a phil in philh an si dikdek cang. Sihmanhsehlaw Bawipa cu zungzal in siangpahrang a si ko. Biaceihnak tuah awkah a bawi ṭhutdan cungah cun a ṭhu. Dinnak in vawlei kha a uk i biading in mi kha an bia a ceih hna. Hremnak a ingmi hna caah Bawipa cu himnak hmun a si i harnak caan ah ralhruang fek a si. Maw Bawipa, nangmah an hngalmi cu an in bochan lai. Nangmah sinah a rami cu ahohmanh na dawn bal hna lo. Zion ah a ummi Bawipa cu hla in thangṭhat u. A tuahmi thil kha miphun kip chim hna u. Cathiang kan relmi cung Cathiang kan relmi cungah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam hlan ah lawmhnak vun chim kan duhmi pakhat te a um. Cun nihin ah hin a hmun dang in a kan pumhpimi a dangdang zong kan in hrelh sualmi tete nan um kho. Pu Van Uk, Aa Duai le a hawile zong nan kan pumhpi kan i lawm. A dangdang hrelh sualmi zong kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe cio hna seh. Lawmhnak bia vun langhter kan duhmi cu nihin Bawipa zanriah kan hmannak i dirnak chiahnak donhhlei te hi a hlunh tuk cang caah a thar Pu Sui Cung le a chungkhar nih an kan tuahpiakmi si. An chungkhar cungah kan i lawm. An dihlak Bawipa nih hmailei zongah thluachuah pe chin ko hna seh ti kha lawmhnak vun langhter kan duhmi si. Nihin hi thlathar a si. July thla chung i a chuakmi le aa ṭhi ummi ca zongah Pathian sinah lawmhnak bia chim kan duh. July, July thla i a chuakmi zaangfah tein vun kan dirpiak ta u law kutbengh buin happy birthday tiah kan in ti hna lai. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. July thla chung i aa ṭhi ummi nu chungkhar nan um si ahcun a vun dir ta u law. Kan i lawm, kan i lawm. Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Lianngan cungnung bik kan biakmi kan Pathian, na ṭhatnak he na kan umpi, kan cungah na hmai na tlanter i zarhkhat chung kan tlonlennak le kan umkalnak kip zongah lam na kan hruai i kan hnu zarh ah Bawipa na sinah kan in hal bantukin nihin zongah na biakinn thiang ah hmunkhat te ah atu bantukin nangmah biaknak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah kan i lawm tuk. Na min thangṭhat um ko seh. Na fale pakhat cio nih hin thluachuah na kan pekmi le kan cung i na ṭhatnak hi rel lengmang u selaw Bawipa rel cawk an si lo. Kan cung i na dawtnak le na ṭhatnak hi a lianngan hringhran. Hmailei zong a Bawipa cu na thluachuah le na dawtnak cu thukpi in a ruat i fiang tein a hmu khomi kan si i na sinah lawmhnak bia a chim thiammi kan si khawh zungzal nakhnga nangmah lila nih fim kan chim law lam kan hruai ko tiah na sinah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian, pawcawmnak ca i a ṭuan a kawlmi hna nangmah nih thlua na kan chuah i Bawipa cuticun kan khuasak tintuknak caah a za tawk in nangmah nih thluachuah na kan pek. Bawipa na sinah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo, kan nunnak caah fimnak caah maw, Bawipa a dangdang caah maw kan saduhthahmi le kan i timh kan i tuahmi zongah nangmah nih lam na kan hruai i cuticun Bawipa business a tuahmi hna hi kan khuachung ummi si hna seh, state dang i Bawipa a lamkip in pawcawmnak ca i a tuak a taanmi hna, a kawlhawlmi hna kan member zong nangmah nih thluachuah na pek cio hna ti kan hmuh caah kan i lawm tuk. Hmailei zong ah Bawipa na thluachuah a rel thiammi an si khawh nakhnga an cah thla kan campiak hna. Nihin ah Bawipa na sinah lawmhnak chim a hlei in kan duhmi cu July thla chung i a chuakmi le aa ṭhi ummi hna an cah a si. Hi July thla hi Bawipa nih hin ni hi an cah ni sunglawi a si i nangmah thluachuah an rel ni a si. Bawipa kan lawmhpi hna i na sinah lawmhnak bia zong kan chimpi hna. Nupa chungin Bawipa vawlei ni ceu khuadawh na hmuhter hna i cuticun Bawipa an nun ah lam na hruai hna i thluachuahnak pakhat hnu pakhat in na pek hna i nihin ni chuahcam zong dam le lawm tein a phaktertu hna nangmah na si ti kha na fale nih Bawipa atu caan thengte zongah fiang tein an hngalh na sinah lawmh bia a chim khomi an si khawh nakhnga le an nun hrimhrim in Bawipa cu an i lawmhnak cu a langhter khomi an si khawh nakhnga an cah thla kan campiak hna. Cu lawng si lo July thla i aa ṭhi ummi hna zong Bawipa cuticun hi ni hi ni sunglawi a si, hi thla hi an cah thla sunglawi a si. Chungkhar an dir i a cheu cu te le fa he thluachuah na pek hna i cuticun Bawipa an te le an fale hna he zong nangmah thluachuah an rel ti kan hmuh caah kan i lawm tuk. Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Hmailei zongah Bawipa cuticun innchungkhar ah daw le rem tein nuam tein zohchun awk tlak chungkhar nu le va dirhmun ah Bawipa an dir khawh cio nakhnga nangmah thluachuah rel in an nun caan an hman khawh nakhnga nangmah nih lamhruai ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian cu lawng si lo nihin ah Bawipa kan pulpit dawh te hi a kan ṭamhpiaktu Na fanu Pi Dawtpar Victor nu ca zong thlacam kan duh. A chuah camtuak caah tiin atu bantukin hi na pulpit thiang dawh te i a ṭamh hi Bawipa nangmah na dawtnak le na thluachuah kha fiang tein a hmuh i Bawipa a hngalh caah a si. Atu bantukin Bawipa tuahsernak in a nun in Bawipa a thinlung chung i a ummi lawmhnak kha a langhter khomi a si khawh bantuk hin Hmailei zong na thluachuah a rel thiam i Bawipa na sinah lawmhnak bia a chim kho zungzalmi a si khawh nakhnga na ṭhatnak he umpi lam hruai ko tiah cah thla kan cam. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian vawlei a si caah vawlei nih aa ngeihmi ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan hrial kho lo. Nizan ti ni ah Bawipa kan dawtmi, kan sian lomi kan nu Pi Tlem Cin Kio Van Lian nu zong nih a kan liam tak. Bawipa kan siang lo kan ti zongah nangmah nih ri na kan khiahpiak ciami a si caah Bawipa nangmah biakhiak cu minung nih Bawipa kan al kho lo, a kan liam tak cang. Atu ah a tantakmi, a dawtmi a va kan senior pastor siseh, atu le fale chungkhar vialte Bawipa ngaihchia mitthli tla le thilrit an um lio si nangmah tu nih hnem hna law cuticun Bawipa hmailei kar an hlannak ah nangmah lamhruainak tu in Bawipa ruahchannak in hmailei kar a hlang khomi an si khawh nakhnga Bawipa thazaang ṭhawnnak pe hna law cuticun damnak he lamhruai ko hna tiah an cah thla kan cam. Khrihfabu chungah taksa in a dam lomi hna, a zaw a fakmi hna, Bawipa an um. A cheu cu sizung ah an i thlopbul i a cheu cu Bawipa inn ah an i cawng i si le ai in siseh, a phunphun in Bawipa an i cawnghnak ah nangmah nih thluachuah pe hna law cuticun Bawipa damnak an hmuh khawhnak hnga run zaangfah ko hna tiah an caah Bawipa thla kan campiak hna. Atu bantukin taksa in an dam lo tikah Bawipa an intuarnak le an nganfahnak ruangah a caan ahcun Bawipa nangmah he an i pehtlaihnak zong an thazaang a der caan tampi um men lai. Nangmah tu nih atu bantukin taksa lei derthawm an si lio caan ah hin thlarau lei ah thazaang a la khomi an si khawh nakhnga nangmah lila nih lamhruai ko hna ti an cah thla kan cam. Taksa cun a dam nain thinlung in thilrit a phormi hna, lungre a theimi hna zong tampi an um. A ruang phunphun ruangah cu bantuk i phorhritmi hna zong nangmah sinah an thilrit aa ṭhum khomi an si i nangmah sinin hnangamnak lungdaihnak thazaang thar a hmu khomi an si khawh nakhnga le thinlung damnak a hmu khomi an si khawh nakhnga run zaangfah ko hna tiah an cah thla kan campiak hna. Cu lawng si lo Bawipa, a hlei in tu ah hin na sin thlacam kan duhmi cu kan kaltakmi kan ram hi ṭap ai hram in a um caan a sau hringhran cang. A hlei in Bawipa kanmah kan miphun lakah, kanmah kan u kan nau lakah Bawipa khat le khat i hmuh thiam lonak, Bawipa i ruah thiam lonak ruangah atu ahcun Bawipa i kahnak le thisen luannak zong a um cang tiah kan theih tikah kan ngaih a chia hringhran. Lengan bik kan biakmi kan Pathian hi hi kan miphun ca nangmah nih na kan duhpiakmi a si hrim hrim lo ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih fiang tein an hngalh i atu bantuk i u le nau i rem lonak le Bawipa i hmuh thiam lonak hi nangmah lamhruainak thawngin a rauh hlan ah a daih i lungkhat thinkhat tein kan miphun kan i funtom i cuticun Bawipa kan ram ah daihnak a chuah khawh nakhnga le zalonnak taktak zong a chuah khawh nakhnga ding ca tu hi lungkhat thinkhat te i thazaang a chuahṭi khomi kan si khawh nakhnga ṭuanvo ngeitu hna a kan hruaitu hna an thinlung chung nangmah rian ṭuan ko tiah thla kan cam. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian nangmah run i thlak ko cang ti hi kan thlacam aunak a si. Zulong silo hi kan khuasaknak kan ram zong hi nangmah nih nihin ah lam na hruai thlua na chuah tiah kan ti cuahmah lio ah ramchung zong ah hin Bawipa lungretheihnak hnahnawhnak a phunphun a um. Bawipa a hlein atu bantuk ah hin kan ram ah hika hmun ah cacawn i a rak rami hna a ruang phunphun ruang hika aa dormi hna lungrethei le ṭihphang in a ummi tampi an um. Lianngan bik kan biakmi kan Pathian nangmah tu nih huppheng hna law ṭuanvo ngeitu hna uktu hna an thinlung chung zongah atu bantukin mipem le atu bantuk khualtlung dawtnak le zawnruahnak lungthin an ngeih khawh nakhnga nangmah nih Bawipa an thinlung chung rian ṭuan ko ti zong hi na sinah kan thlacamnak a si. A lianngan bik kan biakmi kan Pathian nih thaizing ah na hmaika a kunmi na fale pakhat cio hi micheu cu kanmah he Bawipa kan kanmah le kan thilrit cio in kan um. Nangmah nih Bawipa kan thilrit kan chawng law cuticun Bawipa kan lungretheihnak kan zeizong vialte nangmah nih kan chawng ko ti hi na sinah kan thlacamnak a si. Nihin ah Bawipa caan ṭha na kan pek i hmunkhat te ah atu bantukin nangmah kan in biak tikah Bawipa na sinah kan duhmi kan hal tikah kan chim thiam lomi tampi um hmanh seh kan herhmi le kan sining vialte a kan hngaltu na si thluachuah zong a kan petu na si kha fiangte kan hngalh caah thinak teitu khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa, u le nau le hawikom dawt vialte hna, kan Bawipa nih a kan cahtak bantukin amah philh lonak caah Bawipa zanriah hmang ding kan si. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le Khamhtu a si tiah a zum i tipil a ingmi zumtu u le nau, nu le pa, fale vialte, nihin i Bawipa zanriah hi hmunkhat te ah hmangṭi dingin kan in sawm hna. Bawipa zanriah pek a ka bawmtu dingah ka rianṭuan hawi Reverend Dr. Hrang Hlei le Reverend Hrang Cung Hnin kha vun ka vun sawm hna. Pathian bia ka rel ta lai. Maka a ngan 14 a hme 22 in ka rel lai. Annih nih zanriah cu an ei lioah Jesuh nih changreu kha a lak i lunglawmhnak in thla a cam hnuah a cheu i a zultu kha a pek hna. Ei u, hihi ka pum a si, a ti hna. Cun hrai kha aa lak i Pathian sinah lunglawmhnak a chim hnuah a zultu kha a pek hna i an dihlak in an din. Atu i ka relmi Pathian bia chungah hin hun char ka duhmi cu Jesuh nih changreu kha aa lak i lunglawmhnak in thla a cam hnuah a cheu timi hi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih an rawi zan ah Thaizing ah zeidah ka cang lai ti hi aa fiang tuk. Changreu a lakmi te hi amah pum hmelchunhnak ah a lakmi a si. Cu changreu cu a pum bantukin aa ruat i a hler i Bawipa sinah lawmhnak a chim tikah hin A mitthlam ah hin thaizing i a ton dingmi hi a cuang lai ti hi ruah khawh a si. Zei ruangah dah hi bantuk a nunnak a dih dongh lai ah hin Bawipa sin ah lawmhnak a chim khawh hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Lawmhnak a chim khawhnak a ruang hi a tlawm bik phun li in chim khawh zong a si. A pakhatnak cu a pa nawl a ngaihnak ruangah hin Pathian sinah lawmhnak a chim khawhnak hi a si. Bawipa nawl ngaih lo bu hin na cungah kaa lawm ti hi chim khawh a si rua hnga lo. A pa nawl a ngaihnak nih hin lawmhnak hi a chimter khawh. A pahnihnak cu amah nunnak peknak thawngin vawleimi vialte caah khamhnak sernak le cu khamhnak Jesuh Khrih nih a nun a peknak a zumtu vialte caah khamhnak co khawhnak an hmuh lainak ruangah hin Jesuh Khrih hi aa lawm Bawipa sin a lawmhnak a chimnak hi a si. Cun a pathumnak cu a dawtmi hna caah a nun pek khawhnak caan ṭha a ngei i a dawtmi hna kannih caah ka nun ka pe cang lai ti i caan sunglawi a hmuhnak i lawmhnak a chimnak hi a si. A palinak cu Pathian pennak chungah Pathian a zumtu vialte he thiah hmunkhat te ah nun hrawmṭinak caanṭha a hmuh cang lainak ruangah hin Bawipa sinah a pa sinah lawmhnak hi a chim khawhnak a si ti hi a tlawm bik pali in chim khawh a si. Cu bantukin a nun kha a cheu i a kan petu Bawipa cungah lawmhnak chim bu in le kan ca i a tuahmi vialte ruat ṭhan bu in nihin i kan hunmi Bawipa zanriah hi hmangṭi ding in kan sawm hna. Bawipa zanriah phawt a kan bawmtu dingah Khrihfa upa kha hmai a rak chuak ding in ka vun in sawm hna. Kan zapite thla kan camṭi lai. A fapa ngeihchun pek tiang in a kan dawtu kan pa na cungah kan i lawm tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a nunnak a khuai i a nunnak a kan peknak cung zongah kan i lawm. Cu a nunnak a peknak thawngin khamhnak kan serpiak i kan sualnak vialte zong na kan ngaihthiam caah Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ah hin na kan dawtnak le Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah tuahmi vialte ruat ṭhan bu in Bawipa zanriah hmangṭi khawhnak caan ṭha na kan peknak cung zongah hin kan i lawm tuk. Hi kan hman laimi Bawipa zanriah le kan hmannak cungah hin nangmah thluachuah um ko seh. Na Thiang Thlarau in kan umpi ko, kan nun ah sullam ngeihter law hi kan hmannak thawng hin nangmah kan in zumhnak a fehnak le thlarau thazaang ṭhawnnak kan ngeih khawhnak ah cang hram ko seh law nangmah he kan i pehtlaihnak a fehter ṭhantu zongah cang hram ko seh. Kan caan hmannak le kan Bawipa zanriah hmanmi vialte kan nunnak nangmah kut chungah pek bu in a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan Bawipa nih an rawizan ah khan chang a lak i a pa sinah lunglawmhnak in thlacamnak a ngeih hnuah a cheu i hihi nan ca i ka cheumi ka pum a si, keimah philhlonak run hmang u tiah a ti hna. Cu dih in hrai a lak i hihi nan ca i ka thletmi ka thi a si. Pathian biakamnak ka thi in ka fehternak a si. Keimah philhlonak run hmang u tiah a kan ti. Cu bangin nihin ah hin kan upate nih an phawt hna lai i kan tin dih tikah hmunkhat te ah kan hmangṭi te hna lai. Hi lio ah hin hla number 124 le 265 kha hla nih an kan hruai lai i kan saṭi te hna lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang. Khi thi chungah a pilmi cu sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Sualnak in a thiang cang. Khi thi chungah a put lo. Na vailam kha ka tlaih ko. Puan loin nangmah sinah ka ra i na ka pek ko. Keimah fih awk ka si caah nangmah thi in ka ṭawl tuah. Changreu le mitsur hang ting ding si nain a ting lomi kan um sual sin zaangfah tein nan kut thliar ṭhan u law kan in phawt ṭhan hna lai. Kan ting dih ko rua. Kan Bawipa nih a kan cahtak bantukin hihi ka pum a si, keimah philh lonak ah run hmang u a ti bantukin hmunkhat te ah pumpak thlacamnak he chang kan i hrawmṭi lai. Amen. Zanriah an ei dih hnu ah kan Bawipa nih hrai a lak i hihi ka thi a si, Pathian biakamnak thar ka thi in ka fehtermi a si, keimah philh lonak run hmang u tiah bia kan cah tak bantukin hmunkhat te ah kan i hrawm pumpak thlacamnak he kan i hrawm ṭi hna lai. A kan dawtu kan Pa, na fale kannih rual hmunkhat te ah nihin nangmah thangṭhatnak ni ah kan Bawipa nih a kan cahtak bantukin Bawipa zanriah hmanṭi khawhnak caan ṭha kan i ngeihmi hi a sunglawi tuk. Hi kan hmanmi hi nangmah thluachuahmi a si ca zongah kan i lawm tuk. Kan Bawipa nih kan caah a nun a peknak ruangah nangmah sinah lawmhnak a chimmi kan ruah tik zongah hin kan i lawm tuk. Maw kan Bawipa le kan Pathian, kanmah cio zong hi midang caah nun a hrawm khotu, midang caah nun a pe khotu kan si khawh nakhnga ding ca zongah Bawipa, nihin i hmunkhat te Bawipa zanriah kan hmanmi nih hin thazaang kan pe hram ko seh. Atu zongah hin mi harsa caah tiin chaw tlawmpal te pe kho ding zong in caan ṭha kan hun ngei ṭhan. Kan in pek laimi chaw cung zong ah hin Bawipa nangmah thluachuah um seh law, hi kan thawh dingmi kan pek dingmi chaw nih hin minung tampi thazaang a petu le a bawmchan khotu sullam a ngeimi a si i na dawtnak a hngalhtertu na dawtnak a langhtertu si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Atu caan cu mihar bawmhnak caah chaw kholhnak caan a si lai i hi lio ah hin Khrihfa hlabu number 273 kan sa te hna lai. Ka umpinak lamhruainak thawngin nihin amah thangṭhatnak kan caan hmannak sunglawi tein kan i lim kho. Atu lio cu khua civui le CYO puai he aa ton caah minung zong aa pummi kan tlawm te lai tiah kan ruat nain kan ṭhahnem ngaingai. Kan mino hna zong hla tlamtling tein rem tein kan remhpiak khawh i nan cungah kan i lawm ngaingai. Caan hmangtu dihlak cung zongah kan i lawm. Cun lamnai lamhla in nihin ah a kan pumhpitu le hmunkhat te ah Bawipa a kan thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi nulepa u le nau kan hawile nan dihlak cungah kan i lawm. Ka hmai i rianṭuantu rianṭuanṭi hawi nih an chim bantuk in Khrihfabu kan ngaihchiatnak nan kan hrawmpi. Nihin ah Bawipa thangṭhatnak zongah nan kan hrawmpi caah kan i lawm tuk. Dam le lawm tein nanmah le nan inn cio, nan khua cio le nan Khrihfabu cio sinah nan phanh khawh nakhnga Bawipa nih a Thlarau Thiang in lam in hruai ko hna seh. Atu cu kan zapi kan dir lai, thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai, thluachuah peknak in kan pumh kan dirhter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. A hmun zungzalmi kan Pa Pathian a dawtnak, a sunglawi bikmi kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nitin kan nunnak ah a kan umpi, lam a kan hruaitu, fim a kan chimtu, daihnak kan petu Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu nihin Bawipa ni ah hmunkhat te ah Bawipa a thangṭhat i thawngṭha aa hrawmmi Bawipa zanriah aa hrawmmi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in dongcat loin hmun camcin ko seh.